А йӱр тугак лыжган йӱреш, молан шортеш? А чон яндар кавам йодеш, ала муэш? А йӱр йӱреш. Сценыш лекме шотышто кӧ кузе шотла шке усталык корныжым. Мый гын кугу сценыш лекмытат гычын шотлаш гын, икымше гана лач Марий Эл радион презентаций сынан концертыштыже сценышке лектына манын каласен кертам. Тиде 2005 ий, декабрь тылзыште лийын. Йолташем, шӱмбелем, йӧраталме сай таҥем, тыланет мый мурым пӧлеклем. Ты мартеат, мутат уке, моло чолга тунемше-влак семынак тӱрлӧ конкурс ден фестивальлаште мурен. Школ, клуб але шочмо Волжск районын чапшым арален. Жап эртыме семын самырык рвезын усталыкшат вияҥын. Кугу эстрада сценылан утыр шӱмаҥын. Таче Володя Матвеев калыкыште палыме да чапланыше мурызо. Шке 30 ияш пагытше гыч 14 ийже тудо марий эстрадын шӱдыржӧ семын чолгыжеш. Жап моткоч писын эртен. Тиде жапыште шуко вере лияш, репертуарым пойдараш, кертме семын, моштымо семын калыкын кумылжым нӧлтен кошташ логалын. Да тыге Марий Эл Республик гына огыл, ӧрдыж кундемлаштат лияш, тӱням ужын кошташ, пиал шыргыжалын. Тидым мый чынже денак моткоч кугу пиаллан шотлем. Молан манаш гын, кушеч вий куатым налат? Ӱнарым, тыгай кумыл нӧлтмашым кушечын налат? Вот кунар калыклан пуэт, тый тынарак налат. Южгунамже шукырак. Тиде моткоч чот кугу вий куатым ешара. Ончыкыжымат эше сайракын лийжак манын пашам ышташ тарата. У шӱлышым пурта. Тыгак шочыт у муро-влак, тыгак чоҥалтыт у концерт программа-влак. Икманаш, тиде пытыдыме, чарныдыме памаш тыгай. Кунар тый калыклан пуэт, тиде ӱнар, куат, куан ешаралтын толеш тыйын кӧргӧ гоч, адакат ташлалт лектеш. Тиде пеш чот кугу вий. Муралтамем кӧ колеш, шӱшкалтамем кӧ колеш, йӱкем колын, ойгем шижын, воктекеже кӧ толеш. Кажне еҥ пӱрымашыже уло гын, тудо чын пӱрымашыже, чын корно дене кая гын, тудо шке корныж дене тыгакак тӧр ошкылеш. Тудынат вет илышыже ӱй да мӱй огыл. Тудланат камвозашат логалын, йӱран лавран шыжын йӱржат кырен, очыни, лаврамат келын ошкедаш логалын, тӱтанан поранан корнымат эрташ логалын, но юмылан тау, тачысе кечын тудо достойный маншаш моли, саманын эргыже. Илен толын Володя гай-шамыч нергенат вара ала книгамат возат, очерк-шамычымат шочыкташ тӱҥалыт. Айдемылан юмо чыла пуэн. Капкылымат, уш-акылым, шонен моштымашым, шоҥгырак дене шоҥго семын, йоча-шамыч дене йоча семын мутланен моштымым, вуйлатен мошташат, тиде койышыжат тудын уло вуйлатыше семынат тудым пагалаш кӱлеш да лиеш. Ну и драматург семынат тыршымыже, то есть мый мом маннем, тудо тӱрлӧ шкенжын усталыкше гычын тӱрлӧ шерыным почын ончыктынеже. Айда йӧра мыят йыҥат возат да мыят ыштем манме семын огыл, а лийжак манын ыштыше. Ныжылге, ныжылге, улат могай тый ныжылге, а писет шинчам куандара. Ныжылге, ныжылге, кӱлат мылам тый ныжылге, почешетше чоҥешташ шала. Могай кугу тудын репертуарже. Вот шуко мурылан, мондалтше мурыланат у шӱлышым пуэн, эфирыште йоҥгалтарыкта. Йолташыже-шамыч дене пырля шочыктымо мурымат мура. Мурыжо пеш чот шуко. Но чыланжак мон нуно калык коклашке шыҥен каят, тиде вес йодыш. Адакат манам, таче саманын йодмашыже вес тӱрлӧ. Тӱрлӧ ийготанлан келшыше фольклор але эстрада лийже, кажне мурым чон вошт колтен калык чоныш шыҥдара. Ий гыч ийыш репертуар пойдаралтеш. Тачысе кечын мурызо тӱрлӧ автор дене пашам ышта. Кажне у саскам кужу жап кӱлеш семын ямдыла. Мый ӱшанем ал кечылан, мый ӱшанем йӱд тылзылан. Йӧратымем, йӧратымем, лий пеленем. Володян творчествыжо мылам ожнысекак келша. Тудын мурымыжо, кузе вот мурым калык ӱмбак луктеш, тудо и шкежат воза, и мутшым, и семжым. Мый куанен коштына тудым. И вот тиде мурым пуштна Мария Алексеевна ден «Лий пеленем». Туэн ончычыжо, конечно, ти муро рушла возалтын. «Благодарю тебя» маналтеш ти мурыжо. Вот Володя мыланна предложил тудым кусараш, вот кусаренна. И кызыт тудо кугу сцене гычын тиде мурым мура. Сылнын, моторын, мый радиоштат пешак куанен коштына тудым. Шонымашна уло эше, шонена иктаж мурыжым пуаш. Тек айда мурыжым тӱняшке луктеш. Куанен мура. Концерт Володя Матвеевлан тиде куан, волгыдо чон шижмаш, ончышо-влак дек пагалымаш дене темше посна тӱня. Тыште тудо шке шонымашыжым, чон йӱлымыжым, уло йӧратымашыжым калык ончыко луктеш. 14 ий жапыште Володя Матвеев куд сольный концертым эртарен. Кажныштыже шыҥ-шыҥ калык лийын. Садлан концертым кок сеанс денат эртараш логалын. Шукыж годым мурызо шке концертшым иктаж сюжет линий гоч виктара. Тыге калыкым шонкалаш, илышым аклаш тарата. Ойырымо корнет йыжыҥан, пеҥгыде лий. Тудо куштылго огыл. Садлан тек тыйын пеленет эре ӱшанле йолташ-влак лийыт сценыштат, илышыштат. А мый эре пеленет лиям. Кызытсе эстрадылан эре ала-мо у кӱлеш. Эстрадылан гына огыл, посна айдемынат, посна мурызынат усталыкыштыже эре уэмдалт шогыман, эре у шӱлыш кӱлеш. Мый шкемын ончылно ончылгочак тыгай задачым шынденам. Тек мыйын ямдылыме концерт-влак оҥай лийыт, мыскаражат лийже. Но мый тыгак йӧратем илыш нерген шонкалаш, ала-мом вот келгынрак, пургед налын илышым вес семынрак ончалаш тараташ ман задачым шынденам шке ончылно. Садлан тидым южгунамже мыскара гоч, южгунамже илыш нерген шонкалымаш, але почела мут гоч ышташ тыршем. Мый концерт программышке чын сюжет линий могайым гынат пуртем, кӧ дене гынат мутланем, кӧ гынат мый декем толын лектеш, тиде я юзо кува, але юмын ӱдыр волен але теве мутланымаште мый декем кава гычын, тудын дене мый концерт мучко мутланенам. Але могай гынат образ персонаж-влак мый декем лектыт, да ме тидын гоч ала-могай да илыш ситуацийым, шонкалымашым почын пуаш тыршена. Садлан тидын шотышто мый мом каласен кертам? Шке шотан воштылаш, шонкалаш, таратыше тыгай форма лийже манын шонем. Еҥ деке лектат гын, еҥ тидым шижеш, айдемым ондалаш ок лий. Шке мурет дене, шке чон поянлыкет дене, чон шокшет дене тый калыкын чоным савырен кертат гын, тый тунам калыкын пагалыме айдеме лият. Вот але самырык, мый ом пале, кум лияш, кӧ поген тӱжем еҥан залышке калыкым. Тыгайым ойлен ом керт. Ну а Володя, мыйын шонымаште, ик гана веле огыл уже тидым ончыктен, да и вот тиде концертланат тудо Йошкар-Оласе ик эн кугу залым ойырен налын. Тыланымашем тыгай гына: ончыко, тыгаяк лияш, ушан, мотор, калыкым пагалыше, тунам тыят шкежат пагалыме еҥ лият. Кажне концерт моло деч ойыртемалтшаш, у шӱлышым, у шонымашым пӧлеклышаш. Тыгай шонымаш дене Володя Матвеев кажне у программыжым ямдыла. Тидлан черетан амал кумло ияш лӱмгече. Тиде пайремым мурызо черетан сольный концерт дене палемдаш тӱҥалеш. Чылажат лийже. Репертуар гыч тошто мурат лийже ман шонем, мутат уке, у мур денат палдараш кӱлеш. Садлан тиде концерт программыште Тошто репертуар гыч муро-влак лийыт, мутат уке. Тыгак ятырак, ман кертам, у муро ямдылалтеш. Молан манаш гын, у концерт программылан куд у мурым лукмаш, тиде ятырланак шотлалтеш. Молан манаш гын, йӧршын у муро, икымше гана, манаш лиеш, сценыште йоҥгалтыт нуно. Садлан тидын шотышто концерт программына у сынан лиеш манын ӱшандарен кертам. Мотор каче, мотор ӱдыр, лач тыланда чӱкталте йӱд каваште шӱдыр. Кызытсе пашам мыйын радио, сцена паша, драматургий денат моткоч чот ваш кылдалтын. Садлан, мутат уке, тиде концертыште мурымаш, куштымаш гына огыл. Мутат уке, тиде концерт программыште могай гынат мыскара, инсценировка, почеламут корно-влакымат пурташ логалем, шонкалымаш-влак лийыт. Да, тиде амал денак пор йолташем-влакым ӱжынам, тиде мыскараче-влак, тиде куштышо коллектив-влак, тиде фольклор коллектив, эстрада мурызо, лӱмлӧ, суло артист-влак. Икманаш, чыла шӧрынымат авалташ тыршена. Эше лум кия, мамык гай ошо, ошо, садак сылне шошо, шке жап ден толеш. Кумло ияш лӱмгечылан пӧлеклалтше концерт тыгак маналтеш. Володя Матвеев йолташыже-влак дене пырля. Семаланыште пеҥгыдын шогышо, волгыдын чолгышо марий мурызын усталыкшым аклаш шонышо-влакым 35 ноябрьыште Сеҥымашын 30-шо идалыкше лӱмеш тӱвыра полатыште вучат. Пайрем кас 15 шагатат 30 минутлан тӱҥалеш. Жап моткоч чот писын эрта улмаш. Шонен омыл, икана тушыштем лийын огыл тыгай шонымаш ончыч лӱмгече лӱмеш концертым эртараш. Ялзе кугун йоҥга гай чучеш мыланем, но вес семынже шонем. Тиде лӱмгече эртыме корным иктешлен ончалаш пеш сай амал да йӧн. Адакшым йолташ-влакым пырля чумыраш, уэш куаным пырляште налаш. Тиде пеш сай амал мыйын шонымаште. Садлан, шергакан йолташ-влак, 35 ноябрьыште Сеҥымашын 30-шо идалыкше лӱмеш тӱвыра полатышке тендамат пагален ӱжам. Кугу мут деч посна каласем. Уло чон порылыкем, уло тауштымо шомакем тыглайжат да тиде кечынат лач тыланда пӧлеклалтеш, лач тыланда йоҥгаш тӱҥалеш. Айста пырля лийна. Куаным нална, муро-влакым пырля муралтена. Шинчанам, пылышнам веле огыл, чоннамат изишак кандарена. А ме тораште, кишне полондаште, шӱдыр-влак коклаште чоҥештена. Кумда каваште, уло тӱняште, пиалан кок гае ме.